Helo bawb, seiraw fe enw I, a chroeso I fideo cyntaf triosau Cymru cemeg. Heddiw rydyn ni'n siarad am blastigau, yn benodol o ble maen nhw'n dod. Felly, pwy sy'n gwybod o ble mae'r prif gynhwysion ar gyfer bron bob plastig sy'n cael ei ddefnyddio yn dod? Mae'n dod o olew creu sy'n cael ei bwmpio o gram yn y ddaear gan rigiau olew yn y môr a ffynhonnau olew ar y tir. Caiff y olew ei bwmpio yn bell o dan ddaear I danciau storio enfawr. Caiff yr olew ei gludo ar y môr mewn tanceri sydd, rhaid dweud, yn ddwl o enfawr I burfeydd olew ar draws y byd. Yn y purfeydd, caiff y cael cymhleth o foleciwlau yn yr olew creu ei gwahanu gan nodwedd yn y moleciwlau o'r enw pwysau moleciwlaidd. Yna mae'n bosib troi'r moleciwlau nifer fawr iawn o gynhyrchion yn cynnwys tanwydd fel petrol a diesel ar gyfer cerbydau, olew injan a'r deunyddiau creu ar gyfer gwneud plastig. Daw llawer iawn o llygredd o'r ffactrïoedd hyn sy'n golygu bod cynhyrchu plastig yn ddrwg iawn i'r amgylchedd. Monomerau yw'r enw ar y cynhwysion creu hyn a defnyddir mewn plastigau. Caiff pob plastig ei greu o fonomer gwahanol sy'n mynd drwy adwaith cemegol o'r enw polymeru I greu polymerau. Mae mono yn golygu un, tra bod poly yn golygu llawer, felly mae polymer yn llawer o fonomerau wedi cysylltu â'i gilydd. Mae'r plastigau mwyaf cyffredin yn cynnwys rifau cyfleus sydd â chod adnabod resin. Y gallwch chi weld nawr ar bron bob cynnyrch plastig. Felly, gadewch I ni edrych arnyn nhw un wrth un gan edrych ar strwythur cemegol y polymer ac ar gyfer beth y caiff y plastig ei ddefnyddio. Yn gyntaf, mae polyethylen terephthalad neu pet. Mae pet yn cynnwys dwy uned ffonomerig, ethylen glycol ac asid terephthalig, sy'n adweithio gyda'i gilydd I ffurfio plastig cryf, a defnyddir yn gyffredin mewn pecynnau bwyd a photeli diodydd. Dyma un o'r plastigau mwyaf cyffredin a'r un mwyaf gwerthfawr ar gyfer ailgylchu. Yn ail ac yn bedwerydd, mae'r un plastig, ond mae ganddyn nhw ddwysedd gwahanol sef polythen dwysedd uchel ac isel. Dim ond un monomer sydd gan polythen, sef ethyn. Caiff polythen dwysedd uchel ei ddefnyddio pan fydd angen cryfnder tynnol uchel ac adwaithedd cemegol isel. Mae hyn yn bwysig ar gyfer creu eitemau fel teganau plant, poteli canydd a phrif bibellau dŵr. Plastig troloyw yw polythen dwysedd isel, a ddefnyddir fel arfer I wneud pecynnu meddal fel deunydd lapio sgwigod a bagiau plastig. Plastig rhif 3 yw clorid polyphenyl a elwir fel arfer yn PVC. Caiff CJ11 ei greu o gloroethen monomer sengl a elwir weithiau'n phenyl clorid. Dyma'r trydydd plastig mwyaf cyffredin a gynhyrchir drwy'r byd a chaiff ei ddefnyddio ar gyfer pibell plymion y catref a fframau ffenestri gwydr dwbl. Plastig rhif 5 yw polypropylen, gyda uned ffonomerig propylen. Mae hwn yn blastig cryf sydd â thymheredd toddi uchel ac mae'n gallu gwrthsefyll ymosodiad cemegol yn anhygoel o dda. Caiff ei ddefnyddio felly mewn gynhyrchion sydd angen ei diheintion rheolaidd mewn amgylcheddau paratoi bwyd, cyfarpar labordy a dyfeisiau meddygol. Plastig rhif 6 yw polystyren. Mae uned ffonomerig yw styren. Caiff ei ddefnyddio'n fwyaf cyffredin I wneud cwpanau coffi tafladwy a blychau bwyd ar glud, yn ogystal ag ewyn pacio ar gyfer eitemau bregus. Mae cod plastig rhif 7 yn torri'r drefn, gan nad yw'n cyfeirio at unrhyw blastig penodol. Mae'n cwmpasu'r holl fathau eraill rydym ni'n ei gwneud, o blastigau olew eraill fel nylon a polycarbonad, I blastigau o ffynonellau planhigion adnewyddadwy fel asid polyactig. Felly, dyna'r mathau gwahanol o blastigau. Gadewch I ni fynd yn ôl ac edrych beth sy'n digwydd iddyn nhw ar ôl cael eu puro o'r olew creu yw monomerau cychwynnol. Cymerwch foleciwl o ethen er enghraifft. Mae 2 atom carbon llwyd wedi eu cysylltu a bond dwbl, ac yn gysylltiedig â phob un o'r carbonau, mae 2 atom hydrogen gwyn. Mae'r bond dwbl hwn yn gryf,
Mor gryf fel bod angen gres a phwysedd anhygoel, ac ambell waith bresenoldeb catalydd yw dorri ar agor. Ond unwaith y caiff y bond hwnnw ei dorri, gall yr adwaith polymeri ddechrau. Mae'r moleciwl yn dechrau cysylltu â moleciwlau eithaf eraill mewn adwaith cadwyn i ffurfio cadwyni polymer hir. Caiff y rhain eu troi'n beleni sy'n cael ei danfon i'r ffatrïoedd lle caiff y beleni ei droi yn blastig. Yn ein henghraifft ni, mae'r polython yn cael ei droi'n boteli diodydd. Maen nhw fwy cul na phan fyddwch chi'n ei gweld yn y siopiau i'w gwneud yn haws ei storio a'i cludo. Unwaith mae'r boteli plastig ar y llinell gynhyrchu, maen nhw'n cael eu cynhesu i'w pwynt meddalu a'i henghangu mewn mold yn defnyddio saith o air. Yna, caiff y boteli hyn sydd bellach yn faint gwahanol ei llenwi, ei seilio, a'i gosod mewn blychain, barod i'w danfon i siopau i gael ei prynu, ei defnyddio ac yn y pen draw ei taflu. Os yw'r prynwyr yn berson cyfrifol ac yn ei roi mewn bin ailgylchu, bydd y botel yn diweddu mewn safle ailgylchu. Caiff ysbwriel ei roi drwy beiriannau carpio diwydiannol enfawr sy'n rywgo'r bagiau ac yn chwalu sypiau mawr o ailgylchu i'w gwneud yn haws ei didoli. Yn gyntaf, caiff y papur a'r carfwrdd ei dynnu ac yna gyda chymorth magnetau a meysydd trydanol cryf, mae'n bosibl tynnu'r eitemau metel. Yna, mae'r sbwriel yn mynd drwy gyfres o beiriannau sganio sy'n chwilio am blastigau penodol, ac unwaith y caiff eitemau o'r blastig cywir ei ganfod, mae jet o air yn ei chwythu oddi ar y cludfelt i'r bin. Yna, caiff y plastigau hyn sydd wedi'i didoli ei golchi a'i torri i lawr. Naillai gyda'i pheiriannau carpio sy'n torri'r plastigau'n ronynnau fecanyddol, neu maen nhw'n cael eu torri i lawr yn gymegol i'w monomerau gwreiddiol. Yna bydden nhw'n cael eu dorri'n deunyddiau ac yn hyrchion newydd at defnydd gwahanol. Gobeithio'ch bod yn cytuno bod hyn yn well na drilio mwy o olew o'r ddaear. Dyna ni ran 1, ond y tro nesaf byddwn ni'n edrych ar beth sy'n digwydd i'r plastigau sydd ddim yn cyrraedd y biniau ailgylchu ac sydd yn aros yn y amgylchedd. Ond tan hynny, diolch am wrando, cymerwch ofal ac aroswch yn ddiogel.